Acte de l'indépendance d'Haïti. Liberté ou la mort. Dessalines, général en chef. Christophe, Pétion, Clairvaux, Geffrard, Vernet, Gabard, généraux de division. P. Romain, Eugérin, F. Capois, Do, Jean-Louis François, Féroux, Cangé, L. Bazelet, Magloire Ambroise, J. Herne, Toussaint Brave, Yaillou, généraux de brigade, Bonnet, F. Papalier, Morelli, Chevalier, Marion, adjudants généraux, Magny, Roux, chef de brigade, Charreron, B. Loret, Quenet, Macajou, Dupuis, Carbonne, Diacqua Aîné, Raphaël, Mallet, Desrenoncourt, officier de l'armée, et Boiron-Tonnerre, secrétaire, proclamation. Le général en chef au peuple d'Haïti. Citoyens, ce n'est pas assez d'avoir expulsé de votre pays les barbares qui l'ont ensanglanté depuis 2 siècles. Ce n'est pas assez d'avoir mis un frein aux factions toujours renaissantes qui se jouaient tour à tour du fantôme de liberté que la France exposait à vos yeux. Il faut, par un dernier acte d'autorité nationale, assurer à jamais l'empire de la liberté dans le pays qui nous a vus naître. Il faut ravir au gouvernement inhumain qui tient depuis longtemps nos esprits dans la torpeur la plus humiliante, tout espoir de nous réasservir. Il faut enfin vivre indépendant ou mourir. Indépendance ou la mort. Indépendance ou la mort. Indépendance ou la mort. Que ces mots sacrés nous rallient et qu'ils soient le signal des combats et de notre réunion. Citoyens, mes compatriotes, j'ai rassemblé en ce jour solennel ces militaires courageux qui, à la veille de recueillir les derniers soupirs de la liberté, ont prodigué leur sang pour la sauver. Ces généraux qui ont guidé vos efforts contre la tyrannie n'ont point encore assez fait pour votre bonheur. Le nom français lugubre encore nos contrées. Tout y retrace le souvenir des cruautés de ce peuple barbare. Nos lois, nos mœurs, nos villes, tout porte encore l'empreinte française. Que dis-je? Il existe des Français dans notre île, et vous vous croyez libre et indépendant de cette République qui a combattu toutes les nations, il est vrai, mais qui n'a jamais vaincu celles qui ont voulu être libres. Et quoi? Victime pendant 14 ans de notre crédulité et de notre indulgence. Vaincus, non par des armées françaises, mais par la piteuse éloquence des proclamations de leurs agents. Quand nous lasserons-nous de respirer le même air qu'eux? Qu'avons-nous de commun avec ce peuple bourreau? Sa cruauté est comparée à notre patiente modération, sa couleur à la nôtre, l'étendue des mers qui nous séparent, notre climat vengeur, nous disent assez qu'ils ne sont pas nos frères, qu'ils ne le deviendront jamais, et que, s'ils trouvent un asile parmi nous, ils seront encore les machinateurs de nos troubles et de nos divisions. Citoyens indigènes, hommes, femmes, filles et enfants, portez les regards sur toutes les parties de cette île. Cherchez-y, vous vos épouses, vous vos maris, vous vos frères, vous vos sœurs, que dis-je? Cherchez-y vos enfants à la mamelle. Que sont-ils devenus? Je frémis de le dire, la proie de ces vautours. Au lieu de ces victimes intéressantes, votre œil consterné n'aperçoit que leurs assassins, que les tigres dégoûtant encore de leur sang, et dont l'affreuse présence vous reproche votre insensibilité et votre lenteur à les venger. Qu'attendez-vous pour apaiser leur manne? Songez que vous avez voulu que vos restes reposassent auprès de ceux de vos pères, quand vous avez chassé la tyrannie. Descendrez-vous dans leurs tombes sans les avoir vengés? Non, leurs ossements repousseraient les vôtres. Et vous, hommes précieux, généraux intrépides, qui, insensibles à vos propres malheurs, avez ressuscité la liberté en lui prodiguant tout votre sang. Sachez que vous n'avez rien fait. Si vous ne donnez aux nations un exemple terrible, mais juste, de la vengeance que doit exercer un peuple fier d'avoir recouvré sa liberté et jaloux de la maintenir, effrayons tous ceux qui oseraient tenter de nous la ravir encore. Commençons par les Français. Qu'ils frémissent en abordant nos côtes, sinon par le souvenir des cruautés qu'ils y ont exercées,
au moins par la résolution terrible que nous allons prendre de dévouer à la mort quiconque, né français, souillerait de son pied sacrilège le territoire de la liberté. Nous avons osé être libres, osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Imitons l'enfant qui grandit. Son propre poids brise la lisière qui lui devient inutile et l'entrave dans sa marche. Quel peuple a combattu pour nous? Quel peuple voudrait recueillir les fruits de nos travaux? Et quelle déshonorante absurdité que de vaincre pour être esclave. Esclave. Laissons aux Français cette épithète qualificative. Ils ont vaincu pour cesser d'être libres. Marchons sur d'autres traces. Imitons ces peuples qui, portant leur sollicitude jusque sur l'avenir et appréhendant de laisser à la postérité l'exemple de la lâcheté, ont préféré être exterminés que rayés du nombre des peuples libres. Gardons-nous cependant que l'esprit de prosélytisme ne détruise notre ouvrage. Laissons en paix respirer nos voisins, qu'ils vivent paisiblement sous l'empire des lois qu'ils se sont faites. Et n'allons pas, bout de feu révolutionnaire, nous érigeant en législateurs des Antilles, faire consister notre gloire à troubler le repos des îles qui nous avoisinent. Elles n'ont point, comme celles que nous habitons, été arrosées du sang innocent de leurs habitants. Elles n'ont point de vengeance à exercer contre l'autorité qui les protège. Heureuses de n'avoir jamais connu les fléaux qui nous ont détruits, elles ne peuvent que faire des vœux pour notre prospérité. Paix à nos voisins. Mais anathème au nom français. Haine éternelle à la France, voilà notre cri. Indigène d'Haïti. Mon heureuse destinée me réservait à être un jour la sentinelle qui dut veiller à la garde de l'idole à laquelle vous sacrifiez. J'ai veillé, combattu, quelquefois seul. Et si j'ai été assez heureux pour remettre en vos mains le dépôt sacré que vous m'avez confié, songez que c'est à vous maintenant à le conserver. En combattant pour votre liberté, j'ai travaillé à mon propre bonheur. Avant de la consolider par des lois qui assurent votre libre individualité, vos chefs, que j'assemble ici, et moi-même, nous vous devons la dernière preuve de notre dévouement. Généraux, et vous chefs, réunis ici près de moi pour le bonheur de notre pays, le jour est arrivé, ce jour qui doit éterniser notre gloire, notre indépendance. S'il pouvait exister parmi vous un cœur tiède, qu'il s'éloigne et tremble de prononcer le serment qui doit nous unir. Jurons à l'univers entier, à la postérité, à nous-mêmes, de renoncer à jamais à la France, et de mourir plutôt que de vivre sous sa domination, de combattre jusqu'au dernier soupir pour l'indépendance de notre pays. Et toi, peuple trop longtemps infortuné, témoin du serment que nous prononçons, souviens-toi que c'est sur ta constance et ton courage que j'ai compté quand je me suis lancé dans la carrière de la liberté, pour y combattre le despotisme et la tyrannie contre lesquels tu luttais depuis 14 ans. Rappelle-toi que j'ai tout sacrifié pour voler à ta défense, parents, enfants, fortune, et que maintenant je ne suis riche que de ta liberté. Que mon nom est devenu en horreur à tous les peuples qui veulent l'esclavage, et que les despotes et les tyrans ne le prononcent qu'en maudissant le jour qui m'a vu naître. Et si jamais tu refusais ou recevais, en murmurant les lois que le génie qui veille à tes destinées me dictera pour ton bonheur, tu mériterais le sort des peuples ingrats. Mais loin de moi cette affreuse idée. Tu seras le soutien de la liberté que tu chéris, l'appui du chef qui te commande. Prête donc entre ses mains le serment de vivre libre et indépendant, et de préférer la mort à tout ce qui tendrait à te remettre sous le joug. Jure enfin de poursuivre à jamais les traîtres et les ennemis de ton indépendance. Faite au quartier général des Gonaïves, le 1er janvier 1804, l'an 1er de l'indépendance, signé Jean-Jacques Dessalines. Au nom du peuple d'Haïti, nous, généraux et chefs des armées de l'île d'Haïti, pénétrés de reconnaissance des bienfaits que nous avons éprouvés du général en chef Jean-Jacques Dessalines, le protecteur de la liberté dont jouit le peuple. Au nom de la liberté, au nom de l'indépendance,
au nom du peuple qui l'a rendu heureux, nous le proclamons gouverneur général à vie d'Haïti. Nous jurons d'obéir aveuglément aux lois émanées de son autorité, la seule que nous reconnaîtrons. Nous lui donnons le droit de faire la paix, la guerre et de nommer son successeur. Fait au quartier général des Gonaïves, ce 1er jour de janvier 1804 est le 1er jour de l'indépendance. Signé Gabard, Paul Romain, Pégy, Herne, Capois, Christophe, Geffrard, Eugérin, Vernet, Pétion, Clairvaux, Jean-Louis François, Cangé, Féroux, Yaillou, Toussaint Brave, Magloire Ambroise, Louis Bazelet.